Partai keempat, putaran kedua, Grup C. Morgan FC 02 akan berhadapan dengan Saributu. Morgan FC 02 mengumumkan pemain sebagai berikut. Ete dengan nomor punggung 23, Wo dengan nomor punggung 21, Andre dengan nomor punggung 28, Ison dengan nomor punggung 24, Seno dengan nomor punggung 28, Jemi dengan nomor punggung 29, Jerry dengan nomor punggung 30, manajer Gilbo. Saributu FC mengumumkan pemain sebagai berikut. Kemal dengan nomor punggung 49, Akmal, Dani dengan nomor punggung 39, Abidan dengan nomor 39, Edo dengan nomor punggung 99, Fahri, Jatuh dengan nomor 13, manajer Angga, Coach Oda. Wasit yang memimpin partai keempat ini adalah Om Sul, linesman 1 Uca, linesman 2 Rido. Selamat bertanding. Kena, kena. Oke. Andre kan? Lagi dia lagi. Bisa, bisa, ayo, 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 ayo. Buktikan kalo katong bisa. Kemarin katong su kalah satu tuh. Aman, aman, aman. Kasih habis. Main habis. Main habis. Kaka laju, kaka. Jalan, eh. Habis. Habis. Iya, iya. Nanti kita tunggu dia. Jangan emosi. Iya tuh. Yang mana itu? Iya, luar jaring. Ada masih tengah nih. Balik kalau bisa. Iya, mantap, mantap. Relax ya. Iya. Mantap. Nanti. Gol 200. Gol 200. Juara. Gol 200. Gol. Woi. Aman. Gol 200. Nikmati, Ade. Lagi, lagi. Satu gol 200, eh. Kasih dia. Jauh ada. Ade, kalo gol dapa 200, Ade. Ganggu. Habis. Habis. Ade, gol pulang bajalang, Ade. Itu tembok. Jalan kanan dia, bilang. Masih bisa lari sih nama deh. Nih. Tangan, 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 tangan. Hei, belakang, hei. Aman, aman, eh. Kita buka. Yo. Orang belakang. Weh, kampung. Pulang lai. Pulang kota, eh, pulang pasar. Wih, di Andre. Andre Spector. Mundur. Andreas, ini orang, Andreas. Rajin nih, rajin. Kita situ. Andre. Andre datang, Andre. Terus boleh. Hati-hati. Andre yang naik. Mundur. Nah, presa, nah. Yang kurang satu. Weh, pegang tengah. Pulang aja. Kartu, kan? Kartu. Bol tangannya, Bol. Belum bagus sih. Bagus sih. Andre tengah. Tiang dua. Andre tiang dua. Itu Andre tengah. Satu kali. Enak, susah. Satu kali. Ah, begitu. 500. Pulang dapat 200.000. Beli satu game. Baru langsung. Tinggal satu game jua. Ada lucu, ada. Ada. Ada ini boleh bantu. Enak. Buka. Ada yang biasa masuk pusat. Ada dong, besok pulang jalan aja. Lari. Ngalah, Ade. Aduh, lagi belajar jua. Coba, coba. Kope. Biar, eh. Kaka Jovan. Kaka Jovan. Kena, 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 kena. Andarias tuh ada barang. Bola angkat. Coba, coba. Andre jang maju, Andre jang maju. Tendua, tendua, tendua. Bola maju sedikit, bola. Woi, perhatikan tuh, eh. Ijo. Ijo, hei, hei. Hei, centang gawang. Jang jongkok. Oh, Andreas. Main bae-bae. Ambil, putus. Ambil, Andres.